Wazifumu ndafuna ndingoyankhulapo zokhudzana ndi zinthu zimene zochitika ku South Africa, zokhudzana ndi anthu amene anatengedwa ku South Africa kupita nawo ku Uganda. Choti muziwe ndichi, anthu amene anatengedwa ku Joni kupita nawo ku Uganda, anthu aku Uganda panopa ena akupanga matraining ku Chankwazi, akuwapasa ntchito ya usilikali. Ojoyininze gurupu yaffe tewerabira gye wava. miti vaayo amasukulaalo vaayo luza kuyita jangu wano. Chifukwa chakuti Yoweri Museveni amadziwa kuti anthu ambiriwa alibe kena kalikonse, ali pa zero. Zotsatira zake wamuza Muhoozi kuti alembe ntchito ya usilikali, panopa ali kuma training. Koma aku Malawi aja adangowatenga kukangowataya. Mona kusiyana, aku Malawi aja anangowatenga kungowataya opanda china chilichonse, opanda poyambira, adangowataya. Auri ku Joni munapita nokha. Ndi mphamvu ya mtsogoleri mu dzikomo kuwapezera zochita anthu ngati amenewa. Ndipo anthu ambiri abwerera, ndipo anthu amene abwerera pa dipotiwa sangabwerenso pompano ku Joni, chifukwa chakuti amabana. Awupasani zaka 5 musaponde mu dziko la South Africa, kaya zaka 10 musaponde, ndiwo mangokhala kumene kuchako. Ndenga tulibe chochita uyambana kuba ndakuluakulu chonde kwa anthu amene muli ku Malawi khala nosamala, chifukwa chakuti panopa kuba kuchulukira, khalidwe lonyasa likhala lili pena paliponse. Ndege zikhala nosamala.